Sumpasudung, ngo Dipen Kaman Punsa Napun YouTube channel lokké. Silo ngo gídung Gospuriya sopé. Appíngé kindupé, Gospuriya sé gorra kola. Ukum rugam adla, tani lokké aipé ngasodé aladung. Ngo rém ngajau ko tongkan kapé émna gídung. Ngok lodílo dung sé Nobokanto baboi, lukítoka, noluk ukum su okolo mopé émna méru? Ngolu su ukum mokoi pama pidung mane among mé kongap bom kabo. Édíkopé kobom kabo noluk among? Are gísing inam among appíngém kongap bom nanna. Supak tani ukum sémsin dagap kom pama pidung mane. Oh. Porokké ek porogém okolo mositu? Ek porogém bang mane okole mane yogam bomna su tani tani dungko kamal apu jagalo pé mane okolo si mago sukum ni pama pidung. Goru menjegém? Goru menjegém bang mane raki ko kamala bemara goru menjegém bang raki ne kama pidung. Porokké nolu ida, nolu ida ungke. Nolu ibokap gídung. Ngoluké Mising taniyé, séng ngasodém sin séko sin kala dumang, gídung karum sukap gídung kumru dorepak. Silo dungko kama, dakko kama, ukum kama, ari kama. Sakum gídung, miksum gídung, jalakap dung, ayamane ngolum. Kumdung Polo abu nom. Kumdung Sedi mélo nom. Kumdung ngolum runa nom. Goru menjegém okolo mosudung? Goru menjegém sapuyol goru takai sapuyol lokkam pa ako olo rakine kama pinu ukum among problem na ukum mane dungko kama kangkuma pinu. Ké amongém édíkop kobom kabong ta? Amo aringina amongém ko kamai bom kabong, odokké ukum sok duna takko ukum sempang mane kobom ide sura, room room ko duna rempang mane rempang sin kobom kang sing asam duna rempang kobom. Laiyamém gatbek tani aje? Laiyam mane amdém itung ai laiyam dém odokké arké jetia gatpam niragar dak doro mane kobom kabona. Odokké ngok lodílo dung sé Tara Prasad kaibí, kai no lukítoka, noluk homoi sangkre koyar jao. Ngoluk idé Ragop Annamé menyingké dítak dokké bandung, idé barikha korali kinmapé banbomna gídung. I dolu sé menyibong epalko kopagam bomkang. Odokké sinyingké korali dítak dokké sin gorde banna banna ngok kuli opín appí sém banné dam bomkang. Silo i kuli opín no okum asong ko ngolu alla médung, ngolu kuli. Acha, nolum kai, কিবা চৰকাৰৰ মানুহ gíkala কাৰণে kai? Édémpé okum annam ko gíkal kamang ba তেনেকে নিৰাপদ স্থানত je tani mopí ko lalenna oro duk lagiyépé ba 6000ko bip lagiyépé, ukumor ক্ষয় ক্ষতি বা তেনেধৰণৰ কোনো ব্যৱস্থাপনা আজিলৈকে দেখা নাই। ৰিলিফ পৰ্যন্ত। খৰালিও গৰাখহাইছে, বাৰিষাও গৰাখহাইছে। খৰালি গৰাখহাই ঘৰ ভাঙিলেওতো যথেষ্ট ক্ষতি হয়। আৰু বাৰিষা যিটো গৰাখহাই আৰু ঘৰ ভাঙিবলগীয়া হয়, তেতিয়াতো এটা সম্পূৰ্ণ মানে এইটো ক'বলগীয়া মানে কোনো উপায় নাই আৰু কাহিনী নাই আৰু মানে এই মানুহবিলাকৰ অৱস্থা কি হ'ব পাৰে। Kéraso aru apor kaiyasu. Kai, noluk ukumém attobon? Ngoluk ukumém attobong, prai aji momang kam bol bino lala. Sé kéra mane ne arang loké? Arang mangsa Brahmaputra mane de ghat korong orok kekonu sana. Hindi ro yela na. Orok andek no lela. Silo kumsung attu. Silo kumsung mattung mane gorasé dubi ye sana nama aru ana. Nanti dubi ma abang su atpak dubo na. Ama sina agak dunga eng monang ko. Ada bipak tak bona. Bipak su kumsung dang goru gwali dém atpak dubo na. Orokké nolukké among asé, among asé prai ngolukké géngabei kabong arang among ngolukké mane ukum dakko dé dapak abak poin kamang. Baire sé gasung koi dungai. Émpi kala su kongabei bom kabong. Émpi tom su aso aso pa arang olop génganam dém idu bon. Vote korak doro prothom iddar Gohpur homosti nirbachonor prothom iddar meeting mopongka. Orokké, bí mane oro lul gekang ko je ida dokkhin oncholor mane Raonmukhor dokkhin onchol gutei Moisanggerem bí mane kapém nakai. Orokké jikidak dok pasot. Jiki gel gege kula bí Dispur bokkoi duson Gohpur duro tani dok serang mai kabek tokuma. Supak ngo kérang so dung. Kaiya kolo dé ngo luposiyé. Kai bí idok ingke? Ngo sok ingke. Idé sisém okolo bomikun? Idé sisém jergela oli ropé, arang olopé bomang bomang. Noluk ukumé okolon? Ngolukké Soguri. Soguri, nolukké gora konga marani? Ngolukké gora kola, supak ngolu oinu jega lo dung. Oinu jega, ukum attobon? Ukum atgela si ngolu ele moal lete. Okol moal? Ele Raonmukh, Garui de. Raonmukh Garui ngale. Ngok lédílo dung, odokké sé Manoj bí. Lukitoka, school dokol dungkang, Gospuriya. School dé su ele majoré tempu kabik dak, ele tempu har kole okai ME school dé dungabona. Ele tempu émna kan, itu ka, ipa kabik mang baru mobile sé to. Tapi wala adali lengkan. Supak okolok group na? Ngoluk bagat ka alap. Besi bari. Khub besi 100 meter ko dubong émdak. Buluk, bík babat takké besi bari dopé. 100 meter ko kom hoy. 100 meter, 50 meter. Mane sim kobom yébong. Odokké supak ngo Gospuriang arang so dung. Ngo ngoluk poirabu akolok agom pirnak taiyé. Sir ké ukum idung? Ngok ukum idung. Nok aminé ukum ten? Ngok aminé Gyan Pegu. Gyan Pegu. Odokké noluk ukumém attobon? Ngok ukumém atpomna su ja-jogar kori asu. Okolop gíyéson? So idokko bolopé ko gípé lagiyéku bona, ngolukko gítíl duné, gítí panang. Gítí panang. Odokké nokké among asé éduko kobom kabon? Ngokké among asé to gasum kobom ka, ngolukké sapori area ngaje. Among gasum dudak. Odokké dém kotur gídung hulu murolok kobom dung Brahmaputra gorra. Ngokké dukan abang ko sin dunga démpak mane atpak bompénam pidung. Aro awam poti asile dukan démpak mane, suka bege dubong. Ei. Bakikini kiman onisto hoise. Odokké nolu katoi pabong, kapé bulu homoisa la duji. Bulu gong kamang, supak sin dekko ukum atbom kabong. Bulukké rorokké ayém dak. Karon ajang motel dung komeu 400 meter man distance ase. Lupu sulamang ka yampok bitore modikei kobom ison. Etiya Nomupuri sém mane motungai, বহুত চিন্তা চৰ্চা ভৱিষ্যতত হ'ব না। এই, আৰু বাৰীটো মানে বাউণ্ডাৰী কেনেকৈ ঘূৰাইছিলোঁ, মই বহুত কষ্টৰ মাজেৰে ঘূৰাইছিলোঁ। আৰু চাইছিলোঁ ভৱিষ্যতত যাতে মই এইডোখৰ তুৰপুচু বন্ধ মই। Nei. Bí nemmom, sir bí nemmom mane 200 jupa kop ledagai émda. Supak sin édé atse bitbom yébong sage. Bitbom yébong. Ngo ajari nolum tola léngkanei takbong. Oko ko ledun nong nemuk li? Ngokké nemmo idokké dhori lowa hulu murolop ekdom arik murolop. Jimankini ngok boundary ase ngokké nemmong. Sé akli sé madil kari. Odokké akli sém so kara upai mé pama pigadung. Mane karnam pak pama pidung. Supak sir mé aku agoma pidakko tatpom nama sir no lugito. Sé Gospuriya ba Koliapani so budi, mane édílokké sédun. Kiman sonor pora ase no lubila eta? Prai ngok, ngolutu oro jonomei mang. Aru kinpísumang émdak gomsin ngoluk tata ayo ba anna bulukam nampa. Prai 1950 চনৰ পৰা, 1915 চনৰ পৰা ইয়াত বসবাস কৰি আছে। আৰু গছপুৰটো এতিয়া সৰু কথা আছে। কিছুমান গছপুৰীয়া নামটো ngoluk দিয়া নাম নহয়, মানে ব্ৰিটিছে দিয়া নাম। ব্ৰিটিছে দিয়া নাম। হ্যাঁ, ব্ৰিটিছে দিয়া নাম। দেই, ইয়াত তাৰো তাৎপৰ্য এটা আছে, মানে গছপুৰীয়াটো কিয় গছপুৰ বুলি কৈছে? মানে হাতীৰ এৰিয়া। সেইকাৰণে গজ মানে হাতী। গজৰাজ মানে হাতী। অ, সেইকাৰণে ইয়াত চিত্তে গোটেই প্ৰতিটো ঘৰত হাতী আছিলে। সেইকাৰণে গছপুৰীয়া বুলি নাম ব্ৰিটিছে দিছে। দেই। Aru ngoluk asatu agodo mane kuno hobab bola bostutu nasilei. Bulu ukum sokké ngo gídakkubong. Bulukké ngom nembom bitakku. Nemu bari gasum dung. Kintu bomkunan kamala aru bomkumabong. Odokké sémpé ményíng Koliapani émnam dolu dong kobom kang. Sinyíng Gospuriya émnam dolu sém sage kobom yépé. Odokké baboi, MAC tani kídídé gídone gímane? Ngoluk Rekha baideu bulu. Ngoluk MAC tani kídídé idopé gímang. Ngolu lékosin gínam sin kangkímang, iddíko bulu nirbachon time ém longko MAC nirbachon émna vote ko kapírak do jum jum ko TMPK, MMK émna duggo dagai. Odokké iddíné Mising régam jodi Mising jatiyo hongothon dunggela, bulu ido moisa do jodi ngolum kobor kolala sorkar ro bapoti ko jodi bibima mulo. Gotike ngolu moiderko karong, gotike eibar TMPK ba MMK ba ngoluk MAC taniye gíye bulu ngolu kangkanpé eibar bulum lek lugupé. Oro lekoda jodi lurak doro ido bibostha bibima mulo. Ngolu bulum eibar nirbachon lo vote ko kap gumul idokké ménpam nangol mor. Ngokkolokko sin MAC lopé ngoluk Rekha Kutum baideu mé lupa lek bidung, gíkala katoka buluk homoisang kídím ajak gídum karum sutoka émna lugela. Odokké ngom sopé gongné sé Manoj Patgiri. Bíkkolopé ngo bahut bahut dhonyobad. Ngo sémpé gíkal kala, okkolsin bilamanggom ngo buluk homoisang kídím raijém tongkan ladung nang aipé méposudung. Dhonyobad Manoj. ধন্যবাদ জনোৱাৰ কোনো উদ্দেশ্য নাই। Ngok gongnam uddesyo dé etai hol jate ngoluk homoisang kídídém sorkar dristigochor hogomna sir mong. Dhonyobad. Odokké silokké video dém Sogolok médubong, odokké ngok channel dém appíngé subscribe bilabong ka émna lugela. Silokké video sogolok médu. No amin okko tanta? Emo Kanto. Aruak pai kupa. Aipé bangsi mujon taniak bagam peruk suto. Sa. Gípolangkong dei.